Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nawˇ la leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 17 nyi shinˉ nyi faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ, ka naˉ ehˉ 5 leh 6. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, yaˇ miˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ ca nyi la ve ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ choꞈ kaꞈ maˇ chehˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e, k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Yawˇ htaꞈ teh taˍ kuiˬ lo ca nyi la-oˆ. Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw tehˬ chaw na yoˬ law k'o, paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, naˬ ve, mawˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh ve, chi ve htaꞈ a shu kaꞈ ca peuˬ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ yawˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo suh ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ suh sheˍ htaˇ kaꞈ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shehˍ nyi gaˬ k'o yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, yawˇ shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ k'o yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, chi ve htaꞈ hkiˉ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27, ka naˉ ehˉ 62 te leh 62 te leh 66 awˬ hk'aw lo, pawehˇ te tuˬ gu ve awˬ nyi peuˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi htaˇ, paw hkuˇ lonˉ hui leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh hpawnˬ k'ai leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, heˍ puiˉ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ teꞈ chehˇ htaˇ, shehˆ nyi peuˬ k'o ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca hk'awˇ yuˬ leh, yawˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ tehꞈ chaw chi ma ve htaꞈ maˇ g'a ca k'oˆ piˇ tuˬ, shehˆ nyi hk'a gaˬ tuˍ hpfuh oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ tawˇ piˇ-oˆ. Maˇ heˆ k'o, awˉ lawˉ htaˇ heˍ ve aꞈ kehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ heˍ ve lehˬ, leuˉ leh jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, nawˬ hui geh shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. K'ai leh nawˬ hui te gaˇ ve hk'e hk'a dehꞈ te leh shaw taˍ-oꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'ai leh tuˍ hpfuh htaꞈ shu hpaw maˇ g'a tuˬ haˉ pui shiˍ htaꞈ yinˉ tcuhˉ sheˍ leh, shaw shehˍ hpaˇ hui htaꞈ shaw tcuh taˍ ve yoˬ. Shehˍ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ k'oˆ a ve pa taw, kaˇ ve maˇ yonˍ naˇ, maˇ yonˍ ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'awꞈ hkiˉ ve. Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ chaw yawˇ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh ca k'oˆ ve htaˇ, suh ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve k'oˆ chaw hpehꞈ maˇ g'a ve a shiˍ leh, chi hk'e ve nawˬ hui teˇ g'aˇ hk'e te ne, nawˬ hui maꞈ yaˇ cawˬ ve mehˆ laˇ leh pehˆ le leh, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve hk'e yawˇ hui kaꞈ peuˇ taˇ hehnˇ leh, tuˍ hpfuh lonˉ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpfuhˇ baˬ ngaˇ lawꞈ ve haˉ pui shiˍ lonˉ hpfuhˆ tsuhˇ sheˍ hk'awꞈ nawˉ, shaw paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te leh shaw tcuh ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo maˇ bvuhꞈ a taˍ htawˇ, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ, Yeˍsuˆ a shaꞈ awˬ lawn awˬ ha te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve teˇ shawˉ, G'uiˬsha ve awˬ meunˍ awˬ hponˇ pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh, miˬ hiˆ jaˇ leh haˉ pui shiˍ oˇ ve jiˆ hpaw-e ve, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laꞈ yaꞈ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ mawˬ ve shaw shehˍ hpaˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ ve ka kehˬ ve, a jaˇ ve, chi pa taw shaw shehˍ hpaˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ paw hkuˇ leh Hpaˍriˍsehˇ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ chaw hteˇ maˇ g'a k'oˆ tuˬ awˬ pon nyiˉ piˇ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shehˍ nyi gaˬ k'o ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na teꞈ tu la peuˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, tcuh kaˍ ma teˇ hpaˍ naˇ, Maˍriˆ hui Maˍgaˍdaˍlaˆ hui maˇ yonˍ. Oˇ ve teˇ haˉ kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˇ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a ca tuꞈ keu a taˍ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi shinˉ nyi k'ai maˇ hpehꞈ. Hk'a leh ca gu htiˆ piˇ tuˬ, hk'a leh k'awꞈ hawˉ teˇ naˍ maˇ hk'a leh k'awꞈ pfuhˍ piˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ leh, hk'a leh mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ k'ai ve chi teˇ g'awˬ teꞈ tu la awˬ hehˉ dawˇ leh ca nyi maˇ heˆ. Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ chi awˬ a shu hpfuhˇ baˬ laˇ tuˬ ve hehˉ k'oˆ ve oˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ai gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpu yehˬ miˉ kaꞈ hpaw law. Awˬ hk'aw k'awꞈ lo htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mawˬ ve Yeˍsuˆ teꞈ tu la peuˬ k'oˆ ve, Aˉ lonˉ kawˆ tuˬ kawˆ kaꞈ kawˆ, ha kaꞈ ha leh hk'aˬ hk'e naˍ maˇ sheˍ shehˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, suh ve aꞈ pa taw nyi ma hk'aw yuˬ tiˍ maˇ g'a leh ca dawˇ maˇ g'a leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ te piˇ g'a ve, awˬ leh meuˇ te piˇ g'a ve teˇ hk'aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a leh iˉ kaˆ tsuhˇ hk'a leh k'awꞈ gu htiˆ piˇ, naˍ maˇ shehˍ piˇ leh hk'a leh k'awꞈ hawˉ htiˆ piˇ leh hk'a leh tuˍ piˇ tuˬ ve kanˉ teˇ yuˬ dawˇ law kuiˬ ve, dawˇ law kuiˬ awˬ leh meuˇ a, oˇ ve awˬ pon k'ai a ve yoˬ. Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ hui kaꞈ Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la g'a mawˬ htaˇ ha leh jaˇ ca k'oˆ kuiˬ a maˇ cawˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve, yaˇ Peˍtruˆ a ca k'awꞈ g'uiˇ nyi la ve, maˇ moˍ. Awˬ tehˬ awˬ na teꞈ tu la ve tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve chi ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yehˬ miˉ hoˆ a ve awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ la leh nawˬ hui geh dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh k'awꞈ maˍ piˇ ve, Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve ngaˬ hui g'a mawˬ k'oˆ ve a maˇ yonˍ ve Htoˉmaꞈ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o kaꞈ, yuˇ k'awꞈ hpoˆ chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ maˍ piˇ ve, Htoˉmaꞈ, hehꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh htaꞈ htawˇ a nyi, hehꞈ ngaˬ ve nyi kuˇ htaꞈ htawˇ a nyi, maˇ yonˍ ve taˇ cawˬ piˇ k'oˆ htaˇ, Ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha ngaˬ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, maˇ mawˬ a kaꞈ ngaˬ k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ a yonˍ ve k'o leuˉ leh daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ paw la shiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh yawˇ leh meuˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve yoˬ. Maˇ k'awꞈ teꞈ tu la shiˍ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e shehˍ nyiˇ gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ k'oˆ hk'e le awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi k'o k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve lehˬ, maˇ yonˍ ve taˇ cawˬ piˇ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Maˇ yonˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha kaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ naˉ ve 44 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ to suhˉ peuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve co ha teꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suh-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuh la k'o leu puiˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi maˇ suh. Tuˍ hpfuh hk'aw lo shehˍ nyi, venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, Yeˍsuˆ yaꞈ nyi teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi teꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aw kaˬ lo teꞈ chehˇ ve le. K'aˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ hk'e, ngaˬ ve nyi ma hk'aw teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15 maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, suh ve chaw k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, suh ve chaw hk'aˬ hk'e te k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ cawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ la chehˇ pa taw, Yeˍsuˆ chi suh ve maˇ heˆ, teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, naˆ hoꞈ hkawˇ caˇ liꞈ, Liꞈ hpu caˇ liꞈ, caˇ liꞈ chi awˬ piˇ chaw kawˆ le. Liꞈ hpu, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ ve Liꞈ hpu dawˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ maˇ teꞈ tu la k'o, caˇ liꞈ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu chi ve kaꞈ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh henˇ yuˬ sheˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, liꞈ chi lehˬ hpu g'a tuˬ ve Liꞈ hpu liꞈ taˇ te le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui bon maˍ ve kaꞈ a hk'e le yoˬ ceˇ. Suh-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ teꞈ tu la k'o, suh-oˬ ve chaw chi hk'e te oˇ hk'e te ca k'oˆ ve, a hk'e hkawˇ yoˬ, mvuhˇ awˬ hkawˇ ceˇ, awˬ bon maˇ cawˬ. Bon maˍ ve kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ, Yeˍsuˆ maˇ teꞈ tu la k'o. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui bon g'aˇ hteꞈ zuhˆ maˍ chehˇ ve, Yeˍsuˆ maˇ teꞈ tu la k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ a hk'e le yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve aꞈ awˬ heˆ tcuhˉ a leh, iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ tawˆ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve aꞈ tcuhˉ a ve, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh k'awꞈ teꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ a ve law. Chi pa taw iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu a ve ceh yoˬ, maˇ tawˆ la puiˉ-oˬ. Chi pa taw iˉ kaˆ hk'aw ngaˬ hui tuˬ chehˇ ve ceh Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hpanˍ leh chaw yaˇ nyi ma pa la chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'oˆ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ ponˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a chehˇ ve k'o, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la-oˬ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la k'o, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yeˬ maˇ yeˬ puiˉ ceh. Awˬ yawˇ hk'aˬ ma sheˍ kuiˬ sheˍ kuiˬ awˬ yeˬ maˇ yeˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ maˇ teꞈ la ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ k'o yeˬ la ve, sheˍ k'o yeˬ la ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui maˇ miˬ gaˬ mvuhˇ yeˬ a ciˉ maˇ le, iˉ kaˆ tuˬ, iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ vuiˇ suhˍ iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ pa taw heh htu a ve teˇ hpaˍ hk'a leh maˇ toꞈ a k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ la k'o, miˬguiˬ hk'aw ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ yeˬ tawˆ la-oˬ. A heh awˬ maˇ g'a tuˉ sheˍ, mvuhˇ yeˬ awˬ yeˬ tawˆ la-oˬ k'oˆ gaˇ ve a. Awˬ yawˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yeˬ la ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ k'oˆ ve meh. K'awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ a hk'e le yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ teꞈ la k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ lehˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ biˇ la tuˬ ve yoˬ meh. Hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la k'o, pawˇ rawˇ hpehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, yawˇ k'oˆ tcuh laˇ ve tawˇ htaꞈ yaw ve pawˇ rawˇ hpehꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ naˆ meh. G'uiˬsha ve pawˇ rawˇ hpehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw laˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve shaˉ hkiˆ lehˬ, hk'aw cawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi leh Yeˍsuˆ chi suh ve laˇ, Yeˍsuˆ chi teꞈ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve shaˉ hkiˆ g'a maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Ca taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ, nawˬ hui htaꞈ shu nyi leh g'aw chehˇ ve nawˬ hui lehˬ liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve a nyi leh, Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ kaˬ lo le? Ngaˬ nyi ma hk'aw lo yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ k'o, nawˬ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ leh shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh peuˬ htawˇ, chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ ba leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ lehˬ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, naˬ ve gawˬ ve mawˇ ve te leh awˬ leh meuˇ suh k'o peu-eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ peuˬ ve htawˇ, shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ! G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ ngaˬ hui g'a taˍ ve pa taw kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ nyi shawˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi htaꞈ shinˉ nyi tehꞈ ngaˬ hui shawˍ ve pa taw, yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ lawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ na-e ve hk'a peu-eˬ, Zoom awˬ hk'aw lo te leh bon hkawˇ na ve teˇ hpaˍ, online awˬ hk'aw lo bon hkawˇ na ve hk'a peu-eˬ, hk'a dehꞈ na yuˬ ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehꞈ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, bon yehˬ teˇ maˬ le le, k'aw jaw teˇ maˬ le le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yuˬ yehˇ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ. G'a iˍ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ hpehꞈ la neˇ a shaˍ taˍ ve va awˬ hk'aw maˇ g'a yaw tuˬ bon kaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh, bon hkawˇ na ve, chiˇ mvuh ve, chiˇ aꞈ ve, hk'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh na laˇ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh.